Très belle chose, Tumast-nni mixlak tɛawed, ma tesɛi. Yak tqi ḥari. Je moet hem niet te hoog doen, want ja. Aytma yessma, mamec twaram aqa-neɣ kikum ssanittin mubacaratan zi Paris, mani d-munn hara Irifiyen marra zi Urupa ikmar ḥuma ad ggen ij lmasira, danitin di Paris. Lmasira-ya munen ɣas Irifiyen zi aṭas n dduwal n Urupiya, bac ad munen fus g fus, ad inin la liḍḍulm di Arif, bac ad ḍerqen aytmatneɣ i itweṭṭfen gi reḥbusat n Lmerruk. Smana-inin hara taf danitin aṭas Irifiyen i d-imunen, aṭas n Trifiyin. Mamec twaram lmasira ad tebda twarux. Ssewjaden ḥuma ad tenṭelq ij lmasira zi ij n ssaḥa i yeǧǧan danitin gi rwesṭ n tendint n Paris, u zi ssenni lmasira-ya tanitin ad tugu gi rebɛaḍ n ccawariɛ n Paris, zi ssenni ad teɛqeb imken umcan-a mani ɣa naf ḥawed beɛḍ llijan i yeǧǧan danitin di Urupa ad ucen awar-nsen. Ḍfat akid-neɣ live, aqimet akid-neɣ, ay aytma. عاش الريف وعاش، عاش. عاش الريف وعاش، عاش. عاش الريف. عاش الريف. عاش الريف. Yuba n Düsseldorf, yalla ɛad ixeṭṭer-d, ixecceḍ, ira ixeṣṣa-s lkar. Tuxẓen-as arway di lkar, mi d-yusa Yuba n Düsseldorf, mamec twaram ixecceḍ s ij n listiqbal, danitin, marra Irifiyen steqbalen-t. We gaan zo lopen, dan gaan we een beetje. Ah oui, tamaziɣt. Toi, c'est tamaziɣt. Ah, voilà. Tu te rappelles de moi ? Tgemmend. Nekk wa di lweqt-nni. Nniɣ-ak Rrif. Yeɛdu. Nniɣ-ak Istiqlal. Amazigh Times. Zi Hulanda. Zi Hulanda. Tsawal tmaziɣt? Tmaziɣt, tced français walu. Zi Hulanda. Zi Hulanda. Netta i yellan ini ya. Cek d acawi. Wa kicegg ij n listijwab d ameẓyan. Mais ini-as mank s tawalt. S tmaziɣt. Aywa. Aytma yessma, mamec twaram akin ɣ ij umatneɣ d acawi, mayemmi teḥḍar nhar-a danita? Ass-a necnin nusi-d bac ad neḥḍer u ad nsaned aytmatneɣ Irifiyen, necnin daya netɛawan disen, u necnin neggura ma kan dinneɣ imḍebbren-nneɣ di lMAK-nneɣ, Mass illa Ḥuḥa. Taylan yuca-aneɣ-d ilɣuten bac ad nas u ad neḥḍer, Icawiyen daya n Fransa, s lexṣuṣ di Paris, bac ad nbedd disen u ad ten-nɛawen, u ad nini awal-nneɣ d ṣṣut-nneɣ disen, ɛla xaṭer ass-a izerfan-nsen ttwahelken, ttwaḥeqren di tmurt-nsen, zdat n ugellid-aya illan yeɛfes izerfan n tutlayt, n tnettit, u netta ur yuca leqder i talsawit, yeɛni i tameddurt-nsen. Necni nusi-d bac ad nbedd disen, u ad sen-nini, necni dkum Imaziɣen kull beɛḍaneɣ, ict n ufus, ict n wawal, ict n webrid, ict n yiswi. Tanemmirt. Kenniw Icawiyen da di Paris, aqa-ckum s waṭas. Cḥal i mmi teǧǧam di Paris Icawiyen? Da, aseqsi-ya ad ijaweb fell-as Mass Illa Ḥuḥa. Taylan itedder da ɣer-s nezzeh, ak yuca ilɣuten f Icawiyen illan da di Paris. Aseqsi d wenni tessned, xas tjawbed. Azul, azul. En fait, Icawiyen llan, necnin drus Icawiyen. Mais Icawiyen i Dzayer, gi Paris, même gi Dzayer. Wa di Dzayer drus. Llan Idzayriyen, mbeɛd ad ullan d Icawiyen. Mais ad nutlay, bac ad nini illa kan Icawiyen am Irifiyen, necnin drus. D'ailleurs, necni kan gisen ass-a day. Man lɛalaqa i ɣas Icawiyen akid Irifiyen? Necnin ict n weẓwer, ict n wawal, ict n wegdud. Ɣer-neɣ ya si zik lla muɛalaqat id n Rrif n Icawiyen, u necti ya si zik nctahal Irifiyen, ya si zik. Nessawal ict n wawal, nɛenna Rrif, da neẓra Arifi, ɛunna neẓra Acawi. Di Paris ntaf aṭas Iqbayliyen. Oui. S waṭas. Walakin waḥed ṭanca di nṭeqqen meslayen, maɛa dalik Irifiyen, xmi tuqiɛ ci n ḥaja, teffɣen ag Iqbayliyen, teffɣen ag Icawiyen, teffɣen ag jamiɛ iwdan i d-yusin zi Tamazɣa. Min ijjin Iqbayliyen wa teffɣen ca ad deɛmen Irifiyen? Mamec twarid? Ṣaḥḥi, Leqbayel llan da gi Paris. Llan kan nanin. Llan kan nanin. Yella lmuckel gi les problèmes id n les responsables. Nec beɛd lliɣ dis. Aywa, lliɣ dis bac ad ilin id n beɛḍasen. Ad ilin Imaziɣen kull id n Irifiyen. Même, aywa, aywa. Matalan, ad ili. Ass-a, ilzem ad ilin Imaziɣen ass-a kull. Parce que le problème n Rrif, ass-a llan Imẓabiyen, llan Icawiyen am necnin, llan Iqbayliyen, mais ilzem ad ilin aṭas. Bac teẓriḍ. Donc, le problème n Rrif, ata le problème n Imaziɣen, n Imaziɣen ani llan. U ma yella i Rrif, bac ad yewwi, ma yeṭṭef ɣawsa, i necnin, Icawiyen, Iqbayliyen, et tout ça. Aywa. Mais ass-a, yeɛni, yetban-d Irifiyen, yetban-d acenyal n Rrif, kenwi da gi Fransa, derrière la Tour Eiffel, c'est-à-dire, le peuple existe. Agdud yella. Addway. Awal aneggaru i Irifiyen di Rrif. Listiqlal aytma. Yaxi nniɣ-t gi Rotterdam. Lla ɣawsa. Yella Lmeɣreb, le Maroc. C'est un, ɣer-sen un roi. Muḥal Irifiyen bac ad ilin d Irifiyen, d Imeṛṛukiyen. Bac ad ilin d Irifiyen, yelzem-ten listiqlal. Musa Tqadac. Tanemmirt. Tqadac. Mamec teẓrim, aytma, akid-neɣ nnan aytmatneɣ zi tmurt n Ccawiya. Mamec twaram akid-neɣ lmasira ɣa tebda, d imɣarin zwan tḥawd zdat, zi ssenni ṭṭfan-t-id iɛyazen, necnin Irifiyen ɛad, mamec twariɣ ur wwiḍ ci bac nemxelleḍ cway, tsemma labud tamɣart ad tt-neɛzel ntegg-itt zdat, ayazen ṭṭfan zdat kamin, walakin maɛlic. Qqimet akid-neɣ, ad nesɛed rebɛaḍ n lintervyuwat niɣ listijwabat ak rebɛaḍ iwdan i danitin i d-iḥḍan danita. Dama tuba, ruḥ aqaya, juste d ameẓyan, d usi twiḍ ɛeṭṭaḍ, min yuqɛen a guri? Ur yuqiɛ walu, cwiṭ n suء lfahm, nufa abrid iɛemmer. Lmuhim, d manaya wayen bac nḥac tammu semma. Nkellem tamẓint qbel ma tebdi. Wa lmuhim, nec tfajiɣ semma ctu yan iwdan, ctu yan lḥuḍur, manaya idella, raɣm marra lmuḥawalat n ttecwic d lmuɣalaṭat, walakin Irifiyen ara yiwḍen ad fehmen, ad ssnen semma lḥaqiqa, ad ssnen tidet, ad ssnen mani yeggwa manaya. Yeɛni, bi xulaṣat lqawl, aydud arifi ifaq. Wa yeqqim ca yeṭṭes, niɣ mectu ɣa trajan nihni qa yeṭṭes. Ɛemmas ad iṭṭes, ɛemmas ad immet. Yeɛni, ad ilanti abrid-nnex n tirelli, yeɛni, d aziraɛ, walakin neccin aqa-x mestaɛedd ad nqeddem kulci ila ɣayat ad yiri ttaḥrir i Arrif kamil. Tqad a Yuba, ɣa k-nɛeqqeb xmi ɣa nuya. Aytma yessetma, ɣa ma teẓrim akka d umat Yuba ixḍer-d zeg uliman, lmasira ɣa qa tebda, qqimet akid-neɣ, a kum-nessɛed manaya mubacara ass-a zi Paris. Ama mec twaram zdat timɣarin, aqa bdan ggwan iḥenjiren imeẓyanen. Ustad Lbuctawi. Ad naqeṣ zik danti gi Paris. Ij wawar d ameẓyan i Irifiyen i d-ixezzaren zag neɣ zi Arrif neɣ zi diaspora. Lḥuḍur-inek. Lḥuḍur-inu da, ṭabɛan, qa-nec d Arifi am Irifiyen kulci, ɣa-neɣ lqaḍiya n Arrif themma-neɣ kulci. Lqaḍiya-nneɣ n Irifiyen, wa bittali min isfarḥen Irifiyen isfarḥ-ayi, min inat isxeyyaqen Irifiyen isxeyyaq-ayi ra d nec, wa bittali necnin nqas min itewqiɛen manaya g Arrif u zma xs nesɣeḍ liɛtiqalat d lqemɛ d inat, wa bittali necnin ixeṣṣ-aneɣ ad nmun bac ad nwajeh manaya, manaya u zma xs nesɣeḍ, ljara'im i itewqiɛen, liɛtiqalat, lmuḥakamat, ttuham ttaqila, u zma xs nesɣeḍ abadan. Wa bittali necnin ntɛewwer x aytmatneɣ neǧǧan da g Arrif, lianna da ij lmajal n lḥurriya d ddimuqraṭiya, ixeṣṣ ad nestafed, ixeṣṣ-aneɣ ad neḍɣeṭ qadr lmustaṭaɛ, g fus g fus, bac ad nessufeɣ aytmatneɣ neǧǧan g rḥebs. Lianna ruxa lmuḥakama-nni teggan g Ddar Lbiḍa tni ɣa d lmasraḥiya. Masraḥiya, lil asaf, anna azzun ad kerren nefs ttejriba n inat, n ttamaninat, xmi ɛawed ad inin qa di lmuḥakama ɛadila, qa laḥkam ɛadila, qa d ktar zi 50 jelsa, qa lmuḥamun ssiwren, qa inat, fi ḥin anna u din bu lmuḥakama lɛadila. U zma nsiwer x lmuḥakama lɛadila, fi ḥin anna aytmatneɣ ɛeddben-ten, hinen-ten, zewwaren-asen lmaḥaḍir, wa bittali u zma nsiwer x lmuḥakama lɛadila. Ixeṣṣ-aɣ ad sbedden lmuḥakama-nni, ixeṣṣ-aɣ ad ttaxden lqarar n lifraj bi qarar siyasi, amux d bda liɛtiqalat bi qarar siyasi. Wa bittali necnin lmuḥakama-nni u ges nteɛtaraf ci, lianna muḥakama siyasiya, wa aytmatneɣ ixeṣṣ ad asen-ḍerqen. Aktar min dalik, din bɛaḍ ruxa ḥekmen-ten 29 sana, manaya maci meɛqul, lianna inat, lmuḥakamat maci muḥakamat ɛadila, u ziyada nitni bdan manaya s ttuham, s lbalaɣ-nni gin laḥzab, weṣfen aytmatneɣ bi annahum infiṣaliyin, xeddmen ajinda xarijiya, fi ḥin anna nitni ɣasen faqaṭ lmaṭalib-nsen, maṭalib iqtiṣadiya u ijtimaɛiya u taqafiya. Ad neɛqeb, inat ɣa lmacakil-inek cek kamuḥami nni ǧǧan di Arrif, tdafaɛed x aytmatneɣ. Ma tewweḍ lmeḥkama ag lḥukm xak cek? Nec lmuḍayaqat mazal mustamirra. Ṭabɛan, lḥukm, qa tessnem amux tessnem bi anna lmusalsal n tteḍyiqat mi tɛerḍeɣ nec ddcen-it wazir ddaxiliya. Wazir ddaxiliya iga ccikaya zgi, lianna inna-t qa cek ttehmed lquwa lɛumumiya bi anna d nɣa Ɛimad Lɛettabi. Maɛa lɛilm annani giɣ ccikaya, weḍḍḥeɣ ges kulci, dekreɣ ges bi anna din ij liḥtimal imɣa, bi anna Ɛimad Lɛettabi nɣin-t s uqerṭas, u ɣa-yi ladilla, walakin ṭaja tteḥqiq min ɣa yini, inna-t, amux tessnem kulci, din ccikayat nḍen, inna-t, x ttedwinat, ttṣriḥat ṣṣaḥafiya nteggeɣ, lianna nec ira ssawareɣ ɣa ṣṣaḥafa, ssneɣ bi anna u din bu lmuḥakama ɛadila, ssawareɣ ɣa ṣṣaḥafa, feḍḥeɣ min iǧǧan, lianna nitni azzun ad sweḍḍɛen lḥaqiqa, u ḥren akid qqaren-ayi nubɣa g lmeḥkama u ssawar ci, walakin necnin lḥaqiqa ixeṣṣ ad tt-nessen, ixeṣṣ ad tt-nessiweḍ aytmatneɣ bac ad ssnen lḥaqiqa min iǧǧan. Wa bittali ruxa qa ẓẓar ḥekmen xi s 20 ccher, gin lmutabaɛat nḍen bac ad sbedden zi lmihna. Ruxa lwakil lmaliki ira yestanef lḥukm, kadalik lmuḥamun nḍen stanfen lḥukm. Wa lmilef ruxa aqa-t gi listinaf, aqa-t gi listinaf وأكثر من ذلك، لأن nteggud dinna dirin lmilefat nḍen, لأن nitnin g ijj n lḥaqiqa, necnin qqaɣ بأن din lmuqaraba amniya, din lqemɛ, din inna, din liɛtiqalat, din ttaɛdib n lmuɛtaqalin. Lakin nitnin zun, u lḥaqiqa-ya u t-iqqa ḥedd, u t-issiweḍ ḥedd, tfehmed? Cek amuḥami n lmuɛtaqalin, teḍfared lmilefat-nsen, teḍfared imxumbar itewqiɛen g lmeḥkama d ixer. Mamec twarid lḥukm, mani yeggu? Tsemma mamec txezzar g lmilefat, min din g ineqqaɛ, ma yeggu manaya, ma ɣa yaweḍ? Mani yeggu manaya, mux nẓar necnin, ma qa tẓid leḥkam g Lḥusima awḍen-d 20 cehar, 20 sana, awḍ 20 sana, din win mi ḥekmen g 20 sana, وبالتالي din aytmatneɣ rebɛaḍ g Ddar Lbiḍa, tabaɛen-ten s ttuham, necnin qqaɣ-as lmuḥakama ixeṣṣ u tiri, u či bu d lḥel. U či bu d lḥel lmuḥakamat wala liɛtiqalat wala kada. لأن lmuḥakamat-nni muḥakama necnin شخصيا qqaɣ محاكمة غير عادلة. غير عادلة، لأن lqaḍa stexdamen-t ra d netta bac ad qemɛen, bac ad qemɛen ɛibad Llah, bac ad qemɛen ɛibad Llah. Aseqsi-inu aneggaru, lmisaj-inek i Irifiyen iǧǧan g Arif. Mizi din aṭas Irifiyen iqqim deg-sen lḥal, u deg ɣasen, tsemma ɣasen iseqsiten. لا أبدا، nec u ǧi gguɛeɣ-d, nec gguɛeɣ-d bac ad dafɛeɣ, لأن nec mara ssid, mux ẓareɣ qa din teḍyiqat, din lḥukm n 20 cehar, din leḥkam nḍen, لأن ḍharen-ayi-d nec g ijj n tedwina u ssawti-yin, aqa-t g lmilef n Ddar Lbiḍa, ḍharen-ayi-d كعضو g lḥukuma, ما سمي بالحكومة n Arif, كوزير العدل والحريات، وبالتالي xelli nnes ar zud yarẓmen lmilefat, yemken ad taweḍ lɛuquba ad temɣar bezzaf, لأن lmuḥakama mux nẓar, aytmatneɣ tḥakamen-ten x jim, x inat, وبالتالي nec mesteɛd ad adfeɣ ɣer ḥebs, mara ẓareɣ aytma ad ffɣen, u ǧi, yemken ad mesteɛd xelli rmut, mara ẓareɣ manaya ad yenfeɛ lmuɛtaqalin, ad yenfeɛ Arif. Walakin nec mux ẓareɣ ad adfeɣ ɣer ḥebs, matalan ad yi-ssifen, ad yi-jebden lmilefat nḍen, yemken ad taweḍ 20 sana, mi ǧa ɣa yestadfen aytmatneɣ. لهذا nec qerreɣ bac ad ffɣeɣ, u ǧi teggdeɣ zi ḥebs. أبدا، أبدا، nec muqtaniɛ s lqaḍiya-ya u mesteɛd ad nemmet qaɛ من أجل lqaḍiya-nneɣ n Arif, walakin ffɣeɣ-d bac yemken ɣa-yi أفكار جديدة, yemken bac ad nwaṣel nniḍal, bac mara wcin-as necnin lɛuquba temɣar niɣ ugin ad fehmen ixef-nsen, ad nejj الأساليب nḍen. ولهذا nec mesteɛd lqaḍiya n Arif, umneɣ jges, semḥeɣ g lmekteb-inu, semḥeɣ yeɛni 15 sana n lmihna, ddaxel-inu ur iɛedda, u t-yabbeḥ bnadem da g Urupa, taweḍ ta 2500 uru, 3000 uru g ccher, yeɛni الحد الأدنى, rebḥeɣ deg ayennat, walakin semḥeɣ g kulci من أجل lqaḍiya n Arif فقط. وبالتالي aytma, yeɛni, ixeṣṣa u gsen itɣimi ci rḥal, بالعكس, wa mi d-ggwaɣ, nec ggwaɣ-d ماشي من أجل أنني ur zemmaɣ ad ḍeḥḥaɣ, أنا مستعد لحد الآن ad qeddmeɣ أقصى التضحيات من أجل Arif, وإنما ggwaɣ-d bac ad nḥafeḍ x ddifaɛ, x inat, لأن ddifaɛ u ǧi tiri g lmaḥakim. Lmeḥkama nessen-it بأن ماشي مستقلة. يمكن لحد الآن واخا، بالعكس، nitni la ṭalben أننا يوقف التصريحات، يوقف المحاكمة، ssiwreɣ g lmeḥkama وصافي، u dak ntegg walu. لأن علاش؟ Zzun بأن lmeḥkama, bac ad as-inin aqa lmeḥkama ḥeṭṭan deg-s المحامون كذا، محاكمة عادلة، وبالتالي bac ad berren. Nec ugiɣ ad carkeɣ g lmasraḥiya-ya, لأن xtareɣ bac ad ssiwreɣ, ad feḍḥeɣ, هو ربما mara nefḍeḥ, mara nessiwer, mara nekcef lḥaqiqa, أن zzun nitnin u tiweḍ ci, ربما nexdem lqaḍiya n lmuɛtaqalin ktar, mara nessawar g lmeḥkama f llexxer ad netfajaɛ g leḥkam qasiya. Umat, lustad Buctawi, netqadar s waṭas. شكرا. Aytma d yessetma, mac teẓrim, lustad-nneɣ Lbuctawi, aqa-t da netta di Paris, iḥḍar-d akid-neɣ, qqimet akid-neɣ, am mamec twaram lmasira, tameqqrant s waṭas, l'alaf, as-nini, zemmaɣ ad nini l'alaf Irifiyen i d-iḥḍaren da nitin akid-neɣ di Paris. U lmasira-ya ḥuma tini tnedded s min itegg lmexzen arifi di Arif, lmexzen ameɣrabi, ɛafwan, di Arif, d aytmatneɣ lmuɛtaqalin i yeǧǧan di ssujun n Lmerruk. S manaya-nni, aytma d yestma, amamec twarim, lmasira ḥacida jiddan, dayes alaf irifiyen i d-iffɣen danita di temdint n Paris. Azul, leḥcama. Tessawar tamaziɣt? Ma ɣa teḥḍared danita nhar-a? Alors, ḥḍareɣ danita d amezgaru porque d tarifit, manaya ça me touche de près, ad ssiwreɣ s tefransist d tmaziɣt. المهم, waxa. Manaya itqes-ayi zeg wur-inu bezzaf, porque necc zeg Lḥusima, familya-inu kulci aqa-t g Lḥusima. Min itaqqaɛen iwdan g Lḥusima, inni teṭṭfen, dinni familya-inu teṭṭfen. Ɛawed mara cancer-nni da ɣa familya-inu, yemma, wečma, xali, xalti, kulci mmuten s cancer. Ɣa yuma d abuhali s leḥcic, porque walu lxedmet walu qa. Mimi d-usiɣ da, usiɣ-d x yinni, usiɣ-d x yinni ṭṭfen, xseɣ-d x yinni. Ffɣeɣ-d x Arif-nneɣ. Voilà. Iwdan kulci n Arif. Mais ssawareɣ x uma, ssawareɣ x wečma, ssawareɣ x uma, yenneḍ-nni usid aytma d wečma, x Arif i d-usiɣ, xseɣ Arif ad ibedder, xseɣ lmexzen aɛeffan ad yugur ssinni, xseɣ ad nɛic di ḥurriya, xseɣ neqqar s tmaziɣt. Di tirelli, di tirelli. Di tirelli, ad nɛic di tirelli, ad nɣejjen tranquille, murra ad nzemma, necc nzemma ixef-nneɣ weḥd-neɣ. Ṣafi, ur neǧǧi ci d iɣyar, ur neǧǧi ci d ibuhaliyen, nessen min ntegg. Cem ka tamɣart tarifit, teffɣed nhar-a danita di Paris, amec ntwara alaf irifiyen i danitin, taḥiyya i cem ka tamɣart tarifit. Teqqared naz wa ad ibeddel leḥwayej di Lmeɣrib, Lmeɣrib ur izemma ad iɛames ɣayek, necc nzemma nsew ixef-nneɣ. Aṭas irifiyen, lmital, qqaren la ci naz wa neqqim g Lmeɣrib-nni, lmital aqa-n di Lmeɣrib, aqa-n. Necc ɣa wara d ij n lḥajet contre Lmeɣrib, Lmeɣrib d lwaṭan-nneɣ, Arif, necnin zazgen zeg Lmeɣrib, aqa-neɣ g Arif, Lmeɣrib-nneɣ, ra d necnin ur tt-qqareɣ, walakin xseɣ nic ad aneɣ-gen akid-neɣ, mux asen-teggen i yinneḍni, inni g izedɣen g umkan nneḍni, inni g izedɣen g Mrakkec. Yeɛni mara din ci lḥaja ad qesmen nican, nican, iwa, iwa, ad qesmen porque necc première abis ffɣeɣ zeg Lḥusima, usiɣ-d ɣa Fransa, zeg Fransa raḥeɣ ɣa Mrakkec, ẓriɣ belli necnin ntmettat s jjuɛ g Lḥusima, wami ẓriɣ Mrakkec, ɛad iwdan Mrakkec tettan. Iwa, qehhan-aneɣ, gin-aneɣ-d jbula, sdewwaren-aneɣ-ten, d nekki mani, ɛemmas zemmaɣ ad ffɣeɣ, porque ɣa-neɣ ij ubrid, issagad-ayi ubrid-nni bac ad ffɣeɣ, mux as ɣa neg necnin, aḥa nẓa min iǧǧan ɣa barra, iwdan ad aneɣ-d, ad awin min lmakla, aqqa lmakla, iwdan g Arif ur gsen ci jjuɛ ḥetta ddaraja-nni, porque ntett mliḥ, lḥemdulillah, walakin ur ɣa-neɣ ci zeɛma mux ɣa-sen iwdan nneḍni ɛla barra n Arif. Muhim, jjin-aneɣ meqhurin. Aseqsi aneggaru, awar-inem aneggaru i Arif, niɣ irifiyen, d temɣart tarifit xuṣuṣan. Xseɣ ad ffɣen kulci, ad asen-d imɣarin, ad asen-d, aqa-n da, walakin xseɣ ad ssiwren, ad asen-d kta, ad sselhan d ixef-nsen ra d necnin, ij n lḥajet x irifiyen-nneɣ, xseɣ-ten ad bedden, ur tɣimen ci tmenɣan gi Facebook, ad njemɛen kulci, porque necnin kulci-nneɣ d imɣarin d irgazen, ndafeɛ x yinni g rḥebs, nexs ad ffɣen, ndafeɛ bac ad gen sbiṭar, ndafeɛ x leḥwayej, tma labudda ɣa-neɣ ɣir nitni, ur zemmaɣ a xsen-nazu, xseɣ ad fekkaren g rweqt-a ɣir g yinni, ur tfekkaren ci, ad mmenɣen, ad njemɛen, ad irin agwaya, wiya kulci mliḥ. Tqada cem. Ntqada wečma-tneɣ, ij n temɣart Layla Lidrisi, ij n temɣart tarifit zi temdint n Lḥusima, itwajaden akid-neɣ danitin di Paris. Mamec twaram lmasira ɛad testamar s ij n lmasira, s ij n kathafa n ccɛeb arifi itwajaden danitin di Paris. Aytma yesma, qqimet akid-neɣ. الانتصار في هذه المعركة. وخرجنا واحتجينا من بيوتنا بمزيد. Af mbayt waxt irzu inu ukihir. Huh? Blijven mensen langs laten lopen. Ja. Cem bayt l'ahdud, dan krijg je. Juist. Testaqelled, yak? Volg mij even naar iemand. Samḥ cwi. Ḍuma tesɛid ijj useqsi d ameẓyan. Mamec twara nha Irifiyen ffɣen-d danitin s ijj n lkatafa tameqqrant. Cek ka Arifi meɛruf ɣar Irifiyen, mimi teffɣed cek? Manaya yeṣbeḥ bezzaf, azul beɛda. Manaya yeṣbeḥ bezzaf, nec ssneɣ belli manaya ad yenjeḥ, tuɣa ssneɣ belli ad yenjeḥ manaya. U nessitim bac ad neqqim nmun, u ad iǧǧen lmisaj yemɣar bezzaf i qaɛ aytmatneɣ da di Uṛupa, u di lɛalam, u di Arrif. Neqqar-asen neccin qa nmun, u lebda ntmun, u ɛemmes wa tuɣa nmun amiḍu. Mamec twara, tbarek Llah, aṭas Irifiyen, aṭas n temɣarin aqa-n diha zdat, tsemma ijj n lḥaja taṣebḥant, iwdan wačči marra d umaten. Di Arrif nufi-ten ṭṭsen ṣafi, ɛeqben ad udrin, mamec twarid cek? Da beɛda neqqar ijj n ttaḥiyya niḍaliya tameqqrant i tamɣart tarifict, ula iḥenjar imeẓyanen, twala da tsemma lwacun, lɛa'ilat, d winat, manaya ɛa'ili. U nessen belli da di Uṛupa ɣer-neɣ ijj n lhamic n lḥurriya, nɛebber mamec nexs, ad nini mamec nexs. Bien sûr, tsemma f ḥudud lqanun. Walayenni di Rrif, nessen belli din tsemma liɛtiqalat u tsemma lmuqaraba lqemɛiyya yeggin nniḍam, tsemma f ḥeqq, tsemma lmutaḍahirin ssilmiyin dinni. D manaya yerrin tsemma aytmatneɣ ɣa deffer. Walayenni tsemma mamec lebda qqareɣ, lḥirak niɣ cceɛb yegga am la nappe phréatique, yegga am lqicra lma'iya niɣ mis das qqaren. Tsemma waxxa ya tbelleɛ da, ad k-yeffeɣ ssiha. Tsemma qa ntwala lxujraḍa, ntwala bezzaf n lmawaqiɛ. Tsemma manaya tegg-it lmuqaraba lqemɛiyya waha. Da umat Saɛid, mamec teẓrid kidneɣ, mamec tḍeffard g lbeɛḍ n llayfat n tawmat Lbuctawi, twajaden kidneɣ danitin nhara. Da umat Lbuctawi yuca aṭas i Arrif, u qa ɛad itica aṭas i Arrif. Mamec twarid tsemma ḍḍuɣuṭat-nni xas itewqiɛen dinni n Lmeɣrib? Lxu, nessen tsemma l'anḍima n nniḍam n Lmeɣrib, niɣ l'anḍima qa n lɛalam ttalit. Tsemma wa ɣer-sen bu ca n ṭṭariqa, tsemma bac ad ssiwlen aked iwdan, illa ṭṭariqa n ḍḍeɣṭ, n lqemɛ. U neccin neqqar-as i umatneɣ Lbuctawi, neccin qa neḍḍaman akid-k, neccin qa-neɣ da, u neḍḍaman aked qaɛ aytmatneɣ yetɛerraḍen i ḍḍeɣṭ, niɣ yetɛerraḍen i lqemɛ, niɣ. Voilà. Tanemmirt. Aytma d yessetma, mamec teẓrim da umat Saɛid Zerwal, i yeǧǧan d ijj n lmuɣenni d ameqqran di Arrif, niɣ Irifiyen, yuca lkalima-nnes, mamec twaram, akid-neɣ lmuḍahara daɣenni temɣur, mayemmi yeggwan di ccawariɛ, tmanun ɣas iwdan s waṭas. Netqadar-kum x uḍfar i kin teggem, nessittar zzaykum ad tpartajam vidéo ḥuma ad yaweḍ ɣar iwdan nniḍen. Neccin Amazigh Times aqa-neɣ akikum s live zi temdint n Paris di Fransa. Qqimet akid-neɣ, netqeddam-akum-d manaya ɛebr lmubacir, u netqeddam-akum-d interviewat n yiwdan irifiyen, niɣ n tirifiyin i kin ɣa iḥḍan danita. Qqimet akid-neɣ. Bimo. Moet je zeggen dan, ja, doe, geluid komt gewoon. Ha? Wa, d afeǧǧiɣ s umjawa. Ha? Wa, utiwend. عاش الريف! عاش ملخنا! هو، هو. إيش الكلمة بلا تمزيغت؟ أيوه. هو. مشغول معه. ها؟ اسلكها شوي. عاش الريف وعاش، عاش! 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 شعب الريف ماشي أوباش! شعب الريف ماشي أوباش! شعب الريف ماشي أوباش! شعب الريف ماشي أوباش! M6! complice. Macron complice. M6 terroriste. M6 terroriste. Macron complice. Macron complice. M6 terroriste. M6 terroriste. Macron complice. Macron complice. M6 terroriste. Aytma d yessma, akin d awmat Ayujir, awmat Ayujir, mux ak-iḍha manaya, mamec ttwarid aṭṭas Irifiyen? Manaya min zemmaɣ ad iriɣ, ira yeǧǧ-aɣ d ijjen di ḥaja. Ad naweḍ Irifiyen ad munen ag waya s ṭṭariqa-ya, s lɛadad n yiwdan, waxxa qaɛ min itemsaɛen d min yemsaɛen, cwiṭ zegneɣ, cwiṭ zi yinat, zi rmexzen. Maca nhar-a beɛda dagi Paris, yeqqar belli ra rḥirak n Urupa yeggʷar ɣer zdat, ar ɣa ḍerqen yaytmatneɣ, ar ɣa awḍen Irifiyen marra ɣer min ɛezzun s kulci idsen. Ma lmisaj nni as-nessaweḍ i aytmatneɣ Irifiyen g Arrif? Aytmatneɣ Irifiyen di Arrif, izemmar ad asen-iniɣ rux g rweqt-a ad iḥtarmen ixef-nsen. D manaya i zemmaɣ ad iniɣ. Ad iḥtarmen ixef-nsen migi, ma tsemma, migi. Rmexzen yewweḍ, mux as-qqaren, igeffeḍ x ifassen-ines, itekk zi ṭṭarf, iḥarmucen, timɣarin, iḥudriyen, irgazen, iɛezzu dyar 58, 59, iɛezzu ad aneɣ yessigged. Rux u neqqim ci n tagged. Irifiyen di Arrif ixeṣṣ ad ssnen ijj rḥajet mux ttwariɣ nec. Belli yina teggʷar-d rweqt-nsen u gi min yudsen bezzaf. U neǧǧi ci g 58, 59, aqa-neɣ di ijj rweqt nneḍen. Irifiyen ijj nhar ra itazzer ad xsen ci ineqq-it, ci issadaf-it ɣer rḥebs, ci isseẓwa-t-id rebḥar itazzer xes. Maca rux Irifiyen d-iẓwan rebḥar, d min ntwara nhar-a da gi Paris, ticcen ijjen rray-as imɣar bezzaf i yimar, niɣ gi min d-iggʷan i Yirifiyen, u Irifiyen munen ira iɛezzu ad aneɣ ifaq. Ira iɛezzu ad ifaq yinni daxer d yinni n barra s rxedmet-nsen deg mi xu yeǧǧi wussar, maca rux itḍur Irifiyen munen. Arifi n barra d dixer idwer d ijj. U xelli ginat gidwen gint-nneɣ mi ra yudef-aneɣ, ra nciraq di Arrif, ra nxezzar da ɣer Urupa, neqqar-as ṣḥab lxarij. Awar u neqqim ci neqqar-t. Ndwer neqqar Irifiyen. U qqim ra ṣḥab lxarij, ra ṣḥab n dixer, Irifiyen d ijj. Tuɣa Irifiyen yeǧǧan g lmehjar. Din aṭas tsemman-asen llaji'in. Llaji'in, d lmenfiyin, yih, a tiri. A tiri. Nefs cci, amux, matalan, din aṭas d aytmatneɣ d Irifiyen ddafaɛen x Filisṭin. Qqaren yinat, din Ifilisṭiniyen gi Lubnan, gi twarid, gi leḥdada n Filisṭin, tsemma-ten d llaji'in, teggen-ten gi lmuxeyyamat. Cin g umkan ma d aneɣ gen g qiḍan, mi zi dduwal n Urupa ɣar-sen tizemmar ktar. Tweqqan yinat, tweqqan bnadem. Aqa-neɣ dagi d udrin, ucin-aneɣ rxedmat, d ci nneḍen. Maca waxxa ntɣima d Irifiyen, gi tiṭṭawin-nsen ntɣima d itranjiyen. Ɛemmarsen ad nawḍen d wurra am yina. Ntɣima d llaji'in, maca cin ɣar-neɣ ijj n dudɛat ci ḥaja aḥsen x llaji'in yinat n dduwal nneḍen n ccerq n rwesṭ, mi ttḍamanen. Ma nxedm-as aṭas cway zik. Ih. Mi ttḍamanen aytmatneɣ nekkin ɣer jjihet n Filisṭin, ad tettun aytmatsen Irifiyen. D manaya. Ntqadac d awmat Ayujir, aytma d yessma, mamec teẓrim, ira akin d awmat Ayujir, sani-t-in zi temdint n Paris di Fransa. Munqadat, يكن ما في الماتش يا. ما اسم زوب لانريك. Aytma d yessma, mamec twaram, lmasira ḥacida bezzaf, temɣar s waṭas, deg waṭas, tsemma mlik, yeɛni, masira u nzemmar a tt-neqḍu, ijj lmasira tameqqrant. Mamec twaram, lbulis sbedden ṭṭumubinat ḥuma ad teɛda lmasira-ya tanitin, i dɣa iḍewwaren g lbeɛḍ n ccawariɛ danitin di tmdint n Paris, i dɣa iɛeqben amkan-nni ɣa ssaḥa-nni mani ɣa munen x umezgaru. Qqimet akid-nneɣ aytma d yessma, u ntuma sittim zzakum ad tparṭajam vidéo-ya bac ad yaweḍ ɣa aytmatneɣ nniḍen. G leḥbusat n Lmeɣrib, min itemsan dinni g lleḥḍa-ya ta? G lleḥḍa-ya ta, min itemsan g leḥbusat n Lmeɣrib, ijj lḥajet tɛeffent bezzaf. Tɛeffent bezzaf. Porque newweḍ ɣa yinat, neqqim narẓa tiṭṭawin ɣa Kaza ɣa Ɛukkaca. U di lweqt-nni mi g narẓa neccin marra yid-neɣ tiṭṭawin ɣa Ɛukkaca di leḥbusat nniḍen, di Ɛin Ɛica, niɣ belxuṣuṣ g ZIU. Ttawḍen ssagaren iwdan zeg iḍarren ɣa ssqef. Ttawḍen teggen-asen timesrayin tiɛeffanin bezzaf. Min itewqiɛen g ssebɛinat, g tmaniyinat, ɛrin-t-id? Ad ak-iniɣ ktar waqila. Ktar. Ktar, ma ɣa ktar. Porque ssebɛinat, tmaniyinat, ira qqaren-as udan ɣ d-itarriḥ d rexbar. Ruxa qqar ktar, mizi marra ntwara, marra ntesra, ayduden n ddunit marra twaran manaya, u marra tesran-as, u ugin ad ssedḥen. Bennesba ɣi ZIU, u dinni, ira dinni yinat, ktar zi xemsa iwdan, gin-asen ttaɛdib d aɛeffan s bezzaf, bezzaf, bezzaf. Tsemma ugren-ten nnican tanitin? La, la, ugren-ten nnican u ktar zeg ugren-ten twarid, muhim. Ssaɛbis-nsen, rfihem-nni, kkes reɣḍaḍ, ci nniḍen. Tsemma lmuhim, itɛeyyaḍ deg-k mux ixeṣṣ, itɛeyyaḍ deg-k mux ixeṣṣ, aqcaɛ seg ufus, d rrahina, itegg deg-k min ixeṣṣ. Manaya xli di Guantanamo u yuqiɛ. Teẓrid Guantanamo min ixeṣṣ yuqɛen. Cḥal d yinat d ṣṣdaɛ, cḥal d ddriz gi média, cḥal d tin, cḥal d tin, u yuqiɛ ci gi Guantanamo. Rux gi ssaɛt-a teggen-t i Iɛlawiyen di reḥbusat-nsen. Maca, ɛafakum, ad narẓem tiṭṭawin, aytmatneɣ, u tejbuḍ 49 din gi Ɛukkaca waha. Ɣarneɣ teqriban 2000 muxtaṭaf u tɛeddaben-ten s kulci, mkur nnhar, yawmiyan. U d lɛailat-nsen akis. U din iwdan lɛailat-nsen ur ẓrin zi nhar umi ksin. U zemma ɣarsen awḍen ura d ijj n lḥajet. Cukran, d umata Yujir, x lwuḍuḥ-inek d lǧawab x useqsi-inek. Yebqa ad nderẓ akid bawfa. Kijk wat makkelijk is voor jou. Even kijken. Naar die batterij kijken. Hij is op 41, je kan hem even, als je de telefoon een beetje vasthoudt. Ja. Thomas. Ja, een beetje. الحشيمة. تحياتي. ها؟ الحشيمة. أنا قايل أحسن شوية. كرامة، عدالة اجتماعية، حرية، كرامة، عدالة اجتماعية، حرية، كرامة، عدالة اجتماعية، حرية، كرامة، عدالة اجتماعية، حرية. Pouvoir assassin. heeft helemaal door naar voren. Dat is van daar. Huh? Kan daar. Pouvoir assassin ! Pouvoir assassin ! Pouvoir assassin ! Comment tu te sens ? شكرا، الله يرحم والديهم. Aytma yessma, partajat akidwem vidéo, ḥuma ad yaweḍ ɣar aytmatneɣ nniḍen. Mamec twaram lmasira qa qeṭɛet tegguɛ, ad aqnaɣ kidkum ɛebr lmubacir. Ijj nhar d aṣebḥan s waṭas, ur ǧi bu ṣṣmeḍ, ur ǧi bu reḥmu, lǧew ɛadi, walakin s manaya-nni, aytmatneɣ ffɣen zi kur lmudun di Urupa tkemmer, ḥuma ad munen danitin, mamec twaram d imɣaren, jjen dudi-nsen, ffɣen-d, wwin-d akidsen tarwa-nsen, iḥenjan imeẓyanen, maɛa dalik nhar-a ijj n yum ɛuṭla, staraḥen dags, ttesxanen dags, ttawin-d lmaɛica i tarwa-nsen a tudrin, walakin ijjen manaya-nni, ffɣen-d berra marra-yetsen, ḥuma ad sen-kkan dɣuyt, ad inin s ijj n dɣuyt d icten, qa min tegg lmexzen di Arif, ur ǧi bu d lmeɛqul, tsemma lḥukm-nni zi teḥkam dinni, iḥenjan imeẓyanen 20 sna, itayef x tudrin, itaẓẓa, tsemma lbulis-nni ɣarsen dinni, yusemman deg lbulis, s manaya-nni, iwdan ffɣen-d danitin ḥuma ad smunen aɛri, ad smunen awar di jjent, ad inin manaya n rbunkaya, ikfa zi rbunkaya wa. D imɣaren kettint cciɛarat, la lilɛeskara, mamec twaram, mamec tesrim akidneɣ, mamec twaram akidneɣ. Als je hier blijft staan, is wel leuk. Precies. Dan heeft hij niet de hele menigte langs. طلعينا. Een beetje rustig, rustig. S'il vous plaît, s'il vous plaît, un peu de courage. Pas beaucoup de temps. Pouvoir marocain. Pouvoir marocain. Pouvoir marocain. Pouvoir marocain. Acku mqeḍɛeɣ cwiṭ, cwi Saɛid. Umat Saɛid. Ṣafi. Iwa, xass akkdeɣ lxabar nican. Xass akkdeɣ lxabar nican. Umat Saɛid. Ad nbeddel lmawḍuɛ. Mux tḥissid? Aseqsi waqila uci s lmexzen. La, ay aseqsi-ya, fi lḥaqiqa, ixeṣṣ ad ijaweb lmexzen. Mamci taca rexxu. Amma neccin beɛda, amec nniɣ tuɛad, d manaya i ineqqen lmexzen. Tamunt Irifiyen, Trifiyin. Ma tbarek Llah, bezzeɣ n iwdan, xza ɣa deffar, xza alaf n iwdan. Tbarek Llah, munen da, Irifiyen, Trifiyin, zi jamiɛ lmanatiq di Urupa. Waqat nitati usin-d zi Arif, qessen-d biyiti, usin-d ḥḍaren akid-neɣ nitati. Yeɛni bac ad issen lmexzen belli manaya qa wa ɣas bu nnihaya illa fi ḥala waḥida, mara yesra ɣar lḥirak, ad yesra ɣar wegdud, ad yestajeb, u manaya neqqar-as, xmi nessawex lintiṣar, lintiṣar-a ad yiri wa yeǧǧi bu Irifiyen waha, wa yeǧǧi bu lḥirak waha, wa innama lintiṣar-a ad yiri ira i ddewla, li'anna nhar-a ddewla mamec tɛic? Days lfuḍa. Iḍ-nni tuɣa ttahamen-aneɣ s ssiba. Nhar-a ddewla-nni days ssiba nican, itegg-it lmexzen. Neccin, Arif-nni, narezzu ad yiri amecnaw lmanatiq yeǧǧan di lɛalam. Wa yeǧǧi bu Arif waha, ḥetta lmanatiq nneɣnin am Murrakuc neɣ Lmeɣrib. Maca netta ixdar ij lḥajet taɣennant. Min teɛna, itḥedda-yaneɣ, iqqar-ac ma kenniw ɣar-wem lqasam n Sidi Ṛebbi, iwa qa necc ɣari lɛesker, ɣari lbulis, ɣari ssimit, ɣari tin, tin, tin. Yeɛni haqqa makken uḥaṣareɣ deg kulci. U ta in ca Llah, ɛad Sidi Ṛebbi lɛalamin, ḥend ixeṣṣ maci ɛad. Qa teẓrim nnit, wa yessin mani yeǧǧan, wa yessin wi yesseggaran tamurt-nni, wa yessin wi ḥedd wi ddin iḥekmen, netta qa Berqiya, qa igga imensi, maca mi igga imensi, wi yessken Berqiya, wi yesseggaran ddewla-nni, wa nessin walu. Yeɛni, mi xs ad yini manaya, anna ddewla-nni, wa din bu ca nniḍam rexxu. Dinni mafya, aqa tḥekkem-d, wa yessin ḥedd mani s-d-ḥekmen, wa yessin ḥedd wi yesseggaran manaya-nni, u manaya mara isiɣ yammu, ad iraḥ ɣar lhawiya, u necc manaya wa nexs ca, neccin narezzu ad neḥma, ad neḥḍa tamurt-nneɣ, wa nexs ura d ijjen zi iwdan-nneɣ ad yemmet, wa nexs ura d ijjen, ura d ijjen ad temmet. Nexs tamurt-nneɣ ad ɛicen di trelli, ad ɛicen di ddimuqraṭiya, lmusawat, ad yiri di ljamiɛ, wa yeǧǧi bu ɣar neccin waha, Irifiyen waha, niɣ iwnat, jamiɛ, ma ɣa llan, ad asen ɣar iwdan ad xedmen. Mamec ɣa qber, mamec deg Urupa. Walakin ta ddewla-ya texs taɣennant, anni mafyat-nni tɛicen dinni, xsen ad qqimen nihni wa ḥekmen, nehben tarawat-nni n ddewla. Ɛla Llah, ɛad bnadem twassawar akis iḍennaḍ, yenna-yi-d ijj n nnhar, qqimeɣ ḥayar, anna baba-s yudef ad idawa axenzir, days di faktura, days 7 melyun u ci ḥaja. Nihni min das gin di faktura, gin days 700000 waha. 7 melyun ksin-t, ucan-t. Min ɛnan nina d iḍbiben, nina d iḍbiben n xuck. Ma tafed cek itsemma qiṭaɛ ṣṣiḥḥa days aḍbib yeǧǧa ad yiri insani, ad tafed d aceffar, yeɛni mi teqqim, ma ǧa ddewla da yeǧǧan. Lḥemdulillah, xzan d ccin da tɛic akk nqas qayna d lkuffar. Lkuffar, xmi ɣa tafed ɣar sbiṭar, nɛam a sidi, yarḥem, inna-c beɛda ɛziz, Allah yarḥmu, inna-c xmi tiɣ da heǧǧeɣ, nec ad teffeɣ itsemma ɣar win, ɣar sbiṭar, tgen fi 50 di 100. Wa necc mara tuɣa therced 20 di 100, xmi ɣa teffeɣ ɣar sbiṭar, ad dewwer therced 100 di 100. I ɣa therced. Ma imi tiggin manaya marra, li'anna système i dinni. Netta aṭas n yiwdan iqqar-ac lla qa s nnjaḥ qa wa yessin min tuqiɛ. Ma yemkanc. Ma wa tɛedder tantit mi teqqar ammu d ixarriqen. Ma imi, necc ssneɣ bnadem mara d aceffar, ad ijj tarwa-nnes d iceffaren. Bnadem mara itsemma d axewwan, ad ijj tarwa-nnes d ixewwanen. Kif kif ddewla-nni, mamec teǧǧa s nnej, d amni i tɛicen s wadday. Yeɛni manaya-nni d système yezdi s nnej ar s wadday. Idan s wayenni ixeṣṣ-aneɣ neccin iɛadat ttekwin i cceɛb-nni. Ad as-ggen iɛadat ttekwin. Li'anna wa ǧi bu lqaqa marra d iɛeffan. La, belɛeks. Aṭriḥ nɛam a sidi, ɣar Arif, taḥt ɣar Laṭlas, tafed iwdan m'eddbin, mxellqin, kulci. Walakin système n ddewla tegga-aneɣ iceffaren. Truḥ ɣar sbiṭar d iceffaren, truḥ ɣar lbaladiyat d iceffaren, truḥ ɣar lɛamala d iceffaren, ɣar lqiyada d iceffaren, ɣar ljamaɛa d iceffaren, lmadaris n ttaɛlim d iceffaren, sbiṭar, yeɛni ddewla-ya min d-iqqimen. Iwdan mi xazzun, mi xazzun. Xuyi, la, d-teffɣen, Allah yarḥem lwalidin, ma mi d-uyan. Min da teggen grupa. Qamri tuɣa di ca tmesract di Arif ṣṣbeḥ, iri wra di cma d-yuya. Walakin ina awren-d zi lmacakil, awren-d zi zzerḍ, awren-d zi lḥugra kta kta. Anna bnadem xuck, xmi ɣa yaf bnadem bu zma ad issiwer di Arif. Awar wa yezmar yessu. حرية التعبير itsemma min yeǧǧan d amezwaru حقوق الإنسان huwa حرية التعبير. D awmat Saɛid, yallah tsawax-d awraɣ, mamec neẓra d awmat Lbuctawi idafɛen g Arif, yucin i Arif, yusi-d lmuwataqa qeṭɛa di tici Arif, u yetwajad akid-kum danitin, akid-neɣ danitin di lmasira-ya tanitin ineḍmen ha Irifiyen. Mamec twarid rexxu cek, mamec twarid rexxu tsemma Lmeɣrib s ṭṭariqa-ya cek ij bnadem d lmuḥami yetdafaɛ tsemma x waydud arifi, yetdafaɛ x waydud ameɣrabi yekmer, cek a tessasaqed beɛd meslayen s tqadut taydut. Mamec twarid manaya neccin tsemma d agurupi Tafit Ɣriba, cek ka arifi? Qa d wa d الظلم بعينه inna c waɛrab. Wa d الظلم بعينه, xmi ɣa tafed cek lmuḥami tsemma أهل الحق والقانون. Yina ɣa tḍermeḍ. Min xef, qqaren-ac ḥeqqa lla, qqaren neccin tuɣa wa nḍeffar ḥedd. Walakin xmi ɣa nẓar di lmaḥaḍir, ntaf nɛam a sidi tuɣa teggen ttaṣennut x iwdan, zeg mi yebda lḥirak. Zi nnhar-nni wis tnayen, yebda lḥirak, nihni teggen-asen ttaṣennut, u manaya memnuɛ qanuniyen. Li'anna mayemmi, ixeṣṣ ad l'idn zi lmeḥkama, u d ssabab mayemmi. Is ɣa ggen ttaṣennut, maci as-ggen di Urupa. Maca neccin dinni lla, أي تحرك, wa illa as-ggen, mamec as-qqaren, ttaṣennut. Neccin, inna c ijjen, wa yeqqim ura d ijjen di Arif nhar-a, wa as-ttrin i tilifun-nnes. Wa mec ma yegga. U manaya normal ixeṣṣ ad yiri baṭel. Ixeṣṣ ad yiri, xaṣṣ qanuniyen. Aywa. Walakin nihni wa ɣa yeḥtarem lqanun, qa wa ɣar bu ddula. Wa din bu ddula. Ixeṣṣ ad teg listifta' x manaya. Wa din bu ddula dimuqraṭiya aṣlan. Li'anna ḥetta ddula, mefhum ddula wa ɣar-neɣ iǧǧi ca. Neccin ɣar-neɣ ij mefhum, qqaren-as mafya, ɣir inna-s Ɛebdelkrim Xeṭṭabi, عصابة تعيش dinni, ṣafi. Yinni d ij lwakala, tegg-ihen dinni Fransa, aqa ḥeṭṭan-as lmaṣaliḥ, tenna-asen aqa wa ma tacɛab kenniw, maca lmaṣaliḥ-inu ad teḥfeḍ. D manaya dinni, wa di muc lḥaǧ nneɣni. S winni qqareɣ ɣir balad kan tteɣyir, ixeṣṣ ad nekkes zi Fransa, zi Fransa, ha. Li'anna Fransa-ya tani tatin, nettat i yeǧǧan umm lmaṣa'ib ɣar-neɣ dinni, nettat i yeǧǧan di kulci. Idan mara niweḍ nḍeɣṭ x lmujtamaɛ lmadani di Fransa, di ssasa, di ssiyasiyin, u zid u zid, yeɛni mara niweḍ xenni, ad yiri tteɣyir. U Fransa mara tenna si Lmeɣrib sbedd, sbedd. Li'anna wa zemma. Qa tzemnit, u ac d-nni umi ɣa iraḥ Macron ɣar Lmeɣrib, awa ixtiṭaf n umɣar. Tawmat-nneɣ marra, min xdem iruḥ Macron ssani tati, u d-issiwren, issiwren netta. Ar xden-nni faqen iwdan belli, ax, ya d Fransa iḥekmen. C'est normal Fransa iḥekmen. Ma ɣar nhar tessen kenni, qa din, mamec as-qqaren, muɛahadat lḥimaya. Igg-it jeddes, Ɛebdelḥafiḍ, yac? Ɛebdelḥafiḍ wa di 1912. Bubaclit. Bubaclit. La, Ɛebdelɛaziz Bubaclit. Ɛebdelɛaziz. Ḥafiḍ uma s xas igg inqilab. Wenni igg inqilab Ḥafiḍ, wali tati, itsemma, igga, iweqqeɛ lḥimaya. Lḥimaya, lḥedd l'an wa yessin ḥedd cḥal dayes nican. Walakin di ljan asrar, kan ca lkawalis, qqaren-ac dayes 150 sana. Yeɛni, mara dayes 150 iseggusa, wah, 1912. Yeɛni, yallah cḥal, xu 18. Yeɛni, 106. 106 sana iseggusa. Yeɛni, cḥal yeqqim lɛad? Yeqqim-aneɣ 44 iseggusa, ḥuma tkemmer lḥimaya. Ḥuma tkemmer lḥimaya. Fehmet? Mara nican dayes 150. Idan mamec as ɣa negg qa d wa, ha qa ma yetteqqim. S uyenni ixeṣṣ-aneɣ neccin, ma ad negg lobby di Urupa, nec twariɣ bdaqax, ixeṣṣ-aneɣ ad nraḥ ɣar ddwal iǧǧan muḥayida, amecnaw Nurwij, amecnaw Alimanya, amecnaw Ssuwid, amecnaw Danmark, tina ddwal iskandinafiya ɣar-sent ta'tir aṭas, xaṣṣatan mayemmi nihenti ɣar-sent teɛtamadent x liqtiṣad-nsent. Wa teɛtamident ca x wina x tharawat, mamec as-qqaren, lmanaṭiq listiɛmariya, amecnaw Fransa. Fransa teɛtamad aṭas x ddwal listiɛmar. Ssnit tacɛar igerwan, ssnit tacɛar tsemma tharawat. Afriqya tesxekkwa-t-id. Maca Aliman, niɣ la teɛtamaden x liqtiṣad-nsen. Wa tacɛar ca, idan yinni, mara usin-d akid-neɣ, tɛaṭfen akid-neɣ, dafɛen xaneɣ, akid itsemma ad iwqeɛ tteɣyir deɣya. Iwqeɛ tteɣyir. Walakin siti mara ddula, yeɛni, ca lḥeqq mec tesriɣ g ussan-a, din ɛezzun itsemma lḥel, necc xawennat, wa ǧbu ɛadamiyin, u ɣar-neɣ kafa'at, lḥemdulillah, g Urupa d irifiyen, trifiyin, u zemman ad qqimen, ad ggen ij n lfariq, zemman ad iqeddem, ad iḥad itfawḍ, wa dayes ay muckila. Necc wa ǧbu ɛadamiyin, walakin bicuruṭ. Wa ǧbu ad aɣ-ggin, ad aɣ-sɣaqen, ad aɣ-jwaren ɣar ca n winat, ad aɣ-hetren, mamec as-qqaren, ad aɣ-cewhen. Tani tati qa wa zemma ad t-nejj. Wa zemma ad t-neqbel. Nṭeq-d a Umed Saɛid, kuč rebɛa iseqsiten. La? Yallah, cukran. Aytma yessma, mamec teẓrim, ira akid-neɣ d Umed Saɛid Xuttur, i yeǧǧan meɛruf s llayfat-ines. Ntqada-t x lweqt i d-yuca, icarreḥ-aneɣ beɛḍ n tmesrayin x ttawajud n Irifiyen dagi Fransa u ttawajud n lḥukm n Fransa i yetḥekkamen ɛad gi tmurt n Murakuc. Aytma d yessma, qqimet akid-neɣ, ntqeddam akum d live wanitin zi Paris, zi Fransa, nessitim ad tpartajam bac ad yaweḍ ɣar aytmatneɣ nniḍen, u qqimet akid-neɣ, ntqada ackum xu tfarakin teggem. Een beetje overnemen dan? Ja, is goed. Want ik denk dat je een beetje moe bent. Ayen Duzam. Duzam u zemmaɣ ad tas daɣ a yuma, mamec tessnem, Duzam tenni d ijjen lqana n lmuxabarat, lqana mexzaniya, u zemmaɣ tṣewwar laḥrar, laḥrar tṣewwar-ten ɣir laḥrar, mamec tessnem kenniw. Aytma d yessma, mamec twaram, kidneɣ ɛlaqaneɣ kidkum mubacaratan ssantin zi tmdint n Paris. Ḍfart akid-neɣ live-a, mamec twaram Irifiyen-nneɣ, aqa-ten da s ijjen lkatafa, s temɣarin, d iḥenjan imeẓyanen. Lḥaj. Uma taɛba bak ijj useqsi. Ṭṭef micro f wana tfiḍ ɣak. Mimi teḥḍar nhar-a da? Nhar-a neḥḍar-d ɣar Bariz, nsemma-t binna lmasira n lḥurriya bac ad neḍɣeṭ x ssulṭat lfaransiya u bnnesba ṛṛay lɛam lfaransi, yeɛni cceɛb lfaransi ad issen mani itewqiɛen di Lmeɣrib, u bilaxaṣ liɛtiqalat d lqemɛ d liḍṭihad n cceɛb rrifi, sawa d iḥenjan imeẓyanen, wala d timɣarin, wala d iwdan imeqqranen. Neccin nusa-d daniti netḥemmel lmes'uliya i Fransa, i yetɛawanen nniḍam lmeɣribi di mani itegg deg aytmatneɣ i yeǧǧan di Arif. U bilaxaṣ ma yetɛellaq bilmuɛtaqalin ssiyasiyin-nneɣ i yeǧǧan di jamiɛ leḥbusat i yeǧǧan di Lmeɣrib, ad t-id-nebda zi Ddar Lbiḍa, zi Ɛukaca, aw di Ɛin Ɛica, wala di Zayyu, wala di Nnaḍur, wala di Lḥusima, wala di Taza, wala ḥetta di Sla. Neccin nusa-d daniti bac netḥemmel lmes'uliya i ṛṛay lɛam lfaransi, bac yemken yetkellem mɛa ssulṭat lmeɣribiya, anna cceɛb lmeɣribi u bilaxaṣ cceɛb rrifi, annahu imell zi ssiyasa i yettabaɛ nniḍam aqa-t, i yeǧǧan netta dayman, lmuhim, medɛum min ṭaraf Fransa. Ta rrisala-nneɣ ixeṣṣ ad nessiweḍ i Fransa, u neccin mani nga-t nhar-a, mara tqum lumur amya, kur ccher ad nedwar ɣar Fransa, ad ndegg datin muḍaharat am lḥejm-a i nga nhar-a. Ntqada d umat Ɛbabu, i yucin netta awar-nnes, mamec tessnem Ɛbabu, netta d mmi-s n jiniral Ɛbabu, i tuɣa iggen linqilab x Ḥasan wis tnayen, iḥḍar-d ra netta danitin, laṣel-is zi Daza, i d-yusin di tmurt n Arif, iḥḍar-d ra netta akidneɣ danitin, yuc-aɣ awar-is. Aytma d yesma, mamec twalam, ɛad aql-aneɣ akidkum mubacaratan zi Paris, qqimet akidneɣ. Nous sommes tous. Nous sommes Nasser Zefzafi. Nous sommes tous Nasser Zefzafi. Nous sommes tous Nasser Zefzafi. Nous sommes tous Nasser Zefzafi. ورداني. Nous sommes tous Nasser Zefzafi. Nous sommes tous Nasser Zefzafi. Nous sommes tous Nasser Zefzafi. Nous sommes Macron complice. Nasser Zefzafi, libre.